Si è passata, si è passata, vai Pula, verso sinistra De qua, de qua, de qua, de qua Ma dove devo andare, regà? Porco dio Non mi parlate, mannaggia la Merda Porca m***a, porco Bella, ricas Ciao Oggi giochiamo una modalità di CSGO fantastica Bellissima Sulla mappa più bella del gioco, Benz Sulla mappa di Lord of the Rings Oddio, un dragone E' Nazgul, Nazgul E chi ci? Siamo a noi Ciao ragazzi Mattia non c'ha mai un cazzo da fare, regà Ormai l'avrete capito La probabilmente sta mappa consiste di fare un percorso No, sono zombie Ecco In un percorso e correre fino alla fine Cercando di ritare e di trasformarti In zombo Curva, oh my god Curva Blietsuka Apri, apri Apri Dove, dove, dove? Arriba, arriva, arriva Dove stanno gli zombie? He's coming Open the fucking gate No, we're gonna die We're gonna die No, regà, no, regà, non, regà, non, regà in su E mangio, e mangio No, mi piace questa E' questa, ma non è questa No, non, non, non No, no, no E' sta a correre, chi ti sei in c**o? No, no Corri, corri, sacola Chi ti sei in c**o? Chi ti sei in c**o? No Oddio, le piede, regà No, le rocce, le rocce Le rocce Ma questo c**o so brutte No, ma non è questa Ma è recta Rect Oh No, no, no Cioè, devo ricaricarica Oh, no Io so diventato uno zombie, regà Diventato un'azista? No, apri Ma non ha c**o No, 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 no Fermateli, fermateli No, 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 no No, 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 no L'ultima resistenza, l'ultima resistenza Via, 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 corro, corro Oh, c**o, io, te ne ho No, io, sono Mi sa che t'ho visto Fate un fetta apposta, copri Fate un fetta apposta Vai, vai, la faccio, la faccio Ma regà, so passato attraverso i zumbi Non mi hanno c**ato No, no, sono morto No, c**o Ma no, regà Il cascato da sotto Regà, non mi hanno veramente inculato Sto a scendere, muove, mi incontrate sulla salita, regà Oh, c'è un zumbi col casco Oh Sto state voi Sul ponte davanti Sul ponte, davanti Sul ponte, sul cicello Oh, sponte sotto Sono entrato nel porcone, io Fermammo sul cicello, raggruppiamoci Bello, le galline, regà Le due alberettas Copriamo, copriamo Regà, ci stanno i due alberettas qua dentro Ma le galline non bruciano, che belle Zombie, merda, zombie, merda F**k, baguette Italia, Francia Zidane Zidane Italia, Francia Sì Treseghe, treseghe L'ha sbagliato sul ponte No, no, no Ma con le piede diventi zombie, regà No, no, no No, con le piede ti tolgono No Sono morto Non me, regà, ce l'ho fatta sto sul ponte Anch'io, anch'io Sono in fondo Sono frodo, sono frodo Sto a sparare col meggio Vedo un apo, vedo un apo Oddio Ammazza quel cazzo che è morto Via Vai, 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 vai Oddio, ma che è successo? Succede la vita, oh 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 E' coronavirus No, regà Regà, mi s'ho pagato Mi s'ho pagato Mi s'ho pagato Mi s'ho pagato Ho scambio, ho scambio Noo Ho scambio Ho scambio Ha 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 Regà, ma che è morto Noo Esploso E' bello bit Beh, ma fin the call Perché i cd, regà, samabba La donna mi ha droppato pure la cassa Raga questa la apro live dopo Via Perché mo ci sono ancora i cavalieri però Perché sono zombie Perché qualcuno deve pure essere stronzo nella vita E infatti dia lo stronzo No Se è tra Si scappa si scappa Dove sei? E' fighissimo Oddio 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 la ricetta per questo c'è per questo c'è una volta per caso di capo quanto è brutto c'è un gabbio carlier ma è soffattiva le fatti le fatti non lo mio 3 2 no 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 cazzo sondati muta e facci uscire non c'è un'altra cosa c'è proprio buco ma c'è mannaccio un bello questa è stata una testa Vai, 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 oh, so passato, so passato, eh, Mosov, morti Rekt, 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 Rekt Rekt, Rekt Mamma mia Grande vittoria Tu cadeci il pollice Oh no, perché so zombie che sfigura Terzo mondo per Luca Oh, guarda sto zombie, quant'è stronzo Ma dove stai, Luca? Oddio, oddio, oddio Pizzicato Oddio, sei aperto la porta Vabbè, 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 vabbè Io sono più tragico questo posto Che cazzo sossi c'è ne? Scale, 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 scale Cazzo rullo, cazzo rullo, cazzo rullo Oddio vedo soltanto culi Vedo soltanto culi Allora ragazzi facciamo un bilancio Chi è zombie e chi no Io sono zombie Vabbè tu sei zombie Tu sei zombie hipster Eri zombie prima che gli altri fossero zombie Esatto, sono il primo Però due ne ho fissicati Bravo Mori mori Oddio Oddio No questa non la vincete manco per il cazzo No Bella raga No Luca No Belli L'ho preso Se ti manco per il cazzo No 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 Do stai Sto su una casa mi vedi? Oddio quanto sei brutto una porta le Ecco c'è Oddio che bella raga sembra Left 4 Dead sta map Oh guarda quello L'hai visto? Oh un è salito un è salito grande Vai che ora saliamo tutti saliamo tutti saliamo tutti Si sono salito Cori corri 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 Spaccamole spaccamole Madonna mia quanto son morti quanto son morti Eccolo lo vedo E' fortissimo E' fortissimo E' fizzicato E' fizzicato Vai Vai Jimmy No ci ha ammazzato Madonna mia raga Fortissimi loro Io l'ho fizzicato lì Quindi si resuscita? Non lo so che sta succedendo Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ma va fangule va Dai check in out Ho vinto Ho vinto Che dolore Bestia Bestia Vado io a mio primo eh Dai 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 Avro Cliccato Tutte skin e merda Tutte skin e merda Oddio L'M4 Nooo Nooo Era sta drac Sta drac Nooo Di nuovo sta cazzo di glock Bestia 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 Tutte viola Tutte blu Viola Viola Dai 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 Bestia che dolore questo E cos'è? La glock Pure te Manson Barner Raga pure RUT E pure danneggiata dalle battaglie Porco Ma la mia usura minima è carina Ma la faccio esaminare A baffaccuno Questa fa more give away C'è legato qua More give away questo Ma scrivetemi il commento che vuole Scrivetemi le steam E ve la mando ragazzi Ma la scrivetemi il video Porco Dove ci manca da me male Lasciate un valore Sì Che sviata regà Alla prossima ragazzi Ciao Bestia Bestia Bella rega Il video è venuto Mettete un like se vi è piaciuto Condividetelo Iscrivetevi al nostro canale E mettete un like alla pagina Facebook Oooooooooooooooooooooooooooo Suverire